Дарддӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Хуыцауонтӕ абон та нын ногӕй кодта майрӕмбон. Хуыцауӕн йӕ хъаруйӕ тыхы фӕрцы мах кӕрӕдзийы фенӕм, иумӕ Хуыцаумӕ бакувӕм. Айразмӕ раныхасады уыди загъд цыбыр загъдӕй исламы дин. Ранымадтам дзы исламӕн йӕ бон сӕйраг цӕджындзы. Абон та мӕ фӕнды зӕгъын иманы фӕндтыл. Цы у иман? Иман уый у, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ ӕууӕндондзинад, йӕ уырнондзинад цӕуыл бындурӕвӕрд цӕуы, уыдон. Кӕд дин у махӕн нӕ ислам, ислам йӕ мидӕг ахсы бирӕ домӕнтӕ адӕймаджы царды мидӕг. Фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр у иман. Иман та уый, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы цы вӕрд ис рӕбын ӕмӕ арф, Иосы домӕнтӕ. Иманы домӕнтӕ сты ӕхсӕз. Фыццаг, йӕхӕдӕг иунӕг Хуыцау Хъуыраны куыд загъта, афтӕ ранымайгӕ сӕ. Хъуамӕ адӕймаг ӕууӕнда Хуыцауыл, йе сконд мӕлӕттыл ӕмӕ зӕдтыл, йӕхицӕй лӕвӕрд чингуытӕ, уый фӕстӕ пехуымпартӕ. Дарддӕр ацы дунейы алы хъуыддаг дӕр ӕнӕхуыцауы загъдӕй кӕй не змӕлы, йӕ уый, стӕй ӕхсӕзӕймаг ацы дунейы фӕстӕ ис ахӕм теори. Фыццаг къӕпхӕныл лӕвӕрд цӕуы Хуыцауы ӕууӕндындзинад. Мах уый куы ркӕсӕм, уӕд адӕймаг вӕййы пысылмон лӕг, вӕййы дины хонӕг. Йӕхи хоны алцӕмӕй дӕр ӕххӕст пысылмон лӕг, фӕлӕ хаттӕй-хатт ком нӕ бадарынц. Ламаз тынг арӕх фӕцудгӕ ламаз кодтой. Вӕййы афтӕ ӕмӕ Хуыцауӕй уӕлдай ма кӕмдӕр фӕрӕдийы ӕндӕр хъуыддӕгты фӕдыл ацӕугӕйӕ хицӕн скӕнын дӕр уыд. Еудон уыцы хъуыддӕгты адӕймаджы сабыргай раиуварс кӕнынц динӕй. Цӕмӕй адӕймаг фидар ӕмӕ уӕндонджынӕй цӕуа исламы мидӕг, уый тыххӕй мах лӕмбынӕг куы кӕсӕм, уӕд цы уый Хуыцауы ӕууӕндындзинад. Кӕд мах фыццаг цӕджындз исламы мидӕг фӕзӕгъӕм сахатӕн мӕ фӕсӕм Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммад Расулуллах. Бирӕ адӕм, бирӕ адӕмтӕ фӕзӕгъынц дзыхӕй, фӕлӕ рӕстмӕ ӕмбаргӕ нӕ, хъуыды нӕ, афтӕмӕй баззайы дзыхы ныхасӕй. Фӕлӕ пысылмон адӕймаг уыцы хъуыддаг хъуамӕ ӕххӕст кӕна алцӕмӕй дӕр, канд дзыхы ныхасӕй нӕ, фӕлӕ йӕ алы улӕфт уа уый ӕмӕ Хуыцау иунӕг дам ӕмбал дын нӕй, йӕ алы къахдзӕф уа уый, йӕ алы сӕры хъуыды уа уый. Лӕмбынӕг ӕм куы кӕсӕм, уӕд ацы дунейы чи скодта, кӕцы ӕрцыдис, кӕд уыдзӕн йӕ кӕрон, цы уыдзӕн ацы дунейы йӕ кӕрон фӕстӕ, мах уыцы хъуыддагмӕ гӕсгӕ лӕмбынӕг ӕркӕсгӕ ссардзыстӕм нӕ фарстайӕн иу дзуапп, уый у ӕмбал кӕм ӕмӕ йӕ кадджын Хуыцау. Алцӕмӕн дӕр ацы дунейы ис райдайӕн ӕмӕ ис кӕрон. Фӕлӕ сӕ чи скодта уыцы хъуыддӕгтӕ, чи сӕ сфӕлдыста? Мах нӕ хистӕр адӕмӕй арӕх ныхъхъуыстам ахӕм ныхас: Йӕ дунеты сфӕлдисӕг ӕмбал кӕм ӕмӕ йӕ кадджын Хуыцау. Кӕд ацы дунетӕ иууылдӕр сфӕлдыста Хуыцау, ӕмӕ мах дӕр иумӕ, ӕмӕ мах разӕй чи уыди, ӕмӕ мах фӕстӕ чи уыдзӕн, уыдон, чи сфӕлдыста ацы дунейы цӕрӕгойӕ, ӕппӕт нӕ цӕст цӕуыл ахсы, уыцы хъуыддӕгтӕ кӕд иунӕг Хуыцау сфӕлдыста, уӕд мах хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕууӕндӕм Хуыцауыл. Уымӕн ӕмӕ у не скӕнӕг, не сфӕлдисӕг. Хуыцау зыдта, цы уыдзӕн раздӕр ӕмӕ цы уыдзӕн мах фӕстӕ. Мӕ йӕ зоны кӕддӕриддӕр ӕмӕстыл. Дыккаг цӕджындзыл цыппар ныхасӕй зӕгъгӕ, иунӕг Хуыцау куыд загъта, йӕхӕдӕг адӕймаг хъуамӕ ӕууӕнда йӕ мӕлӕтыл, ома йӕ зӕрдыл. Налыварс акӕсгӕ мах арӕх фехъусӕм афтӕ, ӕмӕ нӕ зӕдтӕм бакувӕм ӕмӕ нӕ зӕдтӕй ракурӕм ӕмӕ зӕдтыл нӕхи бафӕдзӕхсӕм. Хуыцау нӕ бахъахъхъӕнӕд уыцы хъуыддагӕй, уымӕн ӕмӕ махӕн иунӕг Хуыцау радта ацы дунейыл цард. Мах иунӕг Хуыцау сфӕлдыстам. Махӕн нӕ удтӕ скодта фыццаг бон иунӕг Хуыцау ӕмӕ сӕ райсдзӕнис фӕстаг бон иунӕг Хуыцау. Дарддӕр хъаймӕты бон иунӕг Хуыцауы фӕндӕй куы рлӕууа, уӕд та сӕ фӕстӕмӕ уый ратдзӕнис. Дарддӕр тӕрхоны бон афтиддӕр мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Хуыцау. Хӕлардзинадмӕ, рӕдаудзинадмӕ. Цы сты мӕлӕгтӕ, ома зӕдтӕ? Иунӕг Хуыцау сӕ уыдон дӕр сфӕлдыста, мах куыд сфӕлдыста, афтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ мӕлӕгтӕ сты ӕнӕмӕнгӕй Хуыцауы фӕдзӕхст ӕххӕст кӕнынмӕ. Уыдон мӕнӕй сӕхи мидӕг сӕхи зӕгъ. Иунӕг Хуыцау цы загъд зӕгъа, ууыл дыккаг никӕд зӕгъдзысты. Иунӕг Хуыцау цы фӕндон зӕгъа, ууыл дыккаг никӕд зӕгъдзысты. Иунӕг Хуыцау сын цы бабар кӕна, уый ӕнӕмӕнгӕй сӕххӕст кӕндзысты. Уыдонӕн сӕ сӕры ахаст, сӕ зонды ахаст афтӕ конд у, ӕмӕ сӕхи ӕгӕрондзинад сӕм нӕй. Мӕнӕ мын Хуыцау куыд загъта, афтӕ хъуамӕ бакӕн. Уымӕ гӕсгӕ мӕлӕттӕ дӕр сты, мӕнӕ мах куыд сфӕлдыста иунӕг Хуыцау, афтӕ сконд. Уыдонӕн дӕр уыдис, райдиан уыдонӕн дӕр уыдзӕни кӕрон. Уыдонӕн дӕр иунӕг Хуыцау радта удтӕ, уыдонӕн дӕр сӕ иунӕг Хуыцау райсдзӕнис. Ӕртыккаг хъуыддаг у уый, ӕмӕ Хуыцауы чингуытыл зӕгъгӕ ӕууӕндӕм. Уый цы амоны? Уый та уый амоны, ӕмӕ адӕмы куы сфӕлдыста балкӕнмӕ нӕ иузӕрдыг кадджын Хуыцау, уӕд сӕ цард куыд ивылдис, афтӕмӕй сӕ царды мидӕг бирӕ фӕкъуыхцыдысты, бирӕ фӕрӕдыдысты ӕмӕ-иу Хуыцауы лӕггадӕй аздысты иуфарс. Уымӕн ма сын уымӕ гӕсгӕ сын иунӕг Хуыцау рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕнусӕй-ӕнусмӕ лӕвӕрдта йӕхицӕй минӕвар ӕмӕ пехуымпар, кӕцыйы минӕвардзинад-иу сфидар кодта йемӕ ратгӕ чиныгимӕ фӕдзӕхстимӕ. Мӕнӕ зӕгъы, ацы фӕдзӕхстыл цӕрут, мӕнӕ ацы фӕдзӕхстыл уӕ цард аразут ӕмӕ уын иунӕг Хуыцау зӕгъы, ӕнӕрӕдийгӕ фӕндаг ратдзӕн. Ацы царды кӕрон та, чиныгмӕ гӕсгӕ куы цӕрат, уӕд уӕ дзӕнӕт. Кӕннод, кӕдӕм нӕ хъусат, уӕд та Хуыцау бахъахъхъӕнӕд не ппӕты зындон. Сӕйрагдӕр чингуытӕй мах кӕй хъуыды кӕнӕм ӕмӕ махон кӕй ӕрцыдысты, ӕмӕ мах кӕй нымайӕм Бодоты цыппар Таурат, уырыссагау Тора кӕй хонӕм мах, дзуттаг адӕм цӕуынц сӕ фӕстӕ. Дарддӕр Забур, дарддӕр Индил ӕмӕ Хъуыран. Хъуыран иунӕг Хуыцау фӕстӕдӕр радта ацы дунемӕ, ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, нӕй уыцы Хъуыранӕн иу дамгъӕ дӕр, иу стъӕлф дӕр ивындзинад. Ӕмбал кӕмӕн ӕй уыцы кадджын Хуыцау йӕхӕдӕг Хъуыран афтӕ загъта: Хуыцауондондзинад кӕй зӕгъы сымах кӕд ӕрӕмбырд уат, ӕмӕ ма уӕхицӕн ӕххуысдзинадмӕ ӕрбахонут зинты. Мӕ кӕрӕдзимӕ ерысгӕнгӕ сымах кӕд сфӕнд кӕнат сфӕлдисын мӕнӕ ахӕм Хъуыран, фӕлӕ никӕд скӕндзыстут, ома Хуыцауы йӕхӕдӕг зоны, никӕд ӕй скӕндзыстут, мах ӕй нӕ зонӕм. Уӕд уӕ зӕгъын фендзынӕн, уый у нӕ Хуыцауы загъд. Уыцы чингуытӕй нӕ Хуыцау радта Ма загътон афтӕ минӕвӕрттимӕ, цӕмӕй дзы мах пайда кӕнӕм ацы дунейы цӕрджытӕ. Фӕлӕ иу чиныг ратгӕй пехуымпаримӕ рӕстӕг радзимӕ адӕм ивддзинӕдтӕм-иу бахастой ӕмӕ-иу Хуыцауы лӕггад фӕндаг, Хуыцауы лӕггады ныхас дзы-иу нал уыди бӕрӕг. Мӕ та райдтой, радта иннӕ чиныг, уый дӕр та афтӕ цыдис. Алы пехуымпар куы цыдис, уӕд алы пехуымпаримӕ лӕвӕрд уыд чиныг. Фӕлӕ мах пехуымпар Мухаммад алейхиссалату вассалам куы цыдис, уӕд йе рцыдимӕ иумӕ Хуыцау радта Хъуыран, уымӕн ӕмӕ Хъуыран йӕхӕдӕг у диссагдзинад, Хуыцауы диссӕгтӕй иу. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, мах хъуамӕ ӕууӕндӕм уыцы цыппар чиныгыл, фӕлӕ дзы царды бӕрӕг бындурӕн мах исӕм афтиддӕр Хъуыран, уымӕн ӕмӕ йӕ разӕй ӕртӕ чиныджы баййӕфтой ивдзинӕдтӕ. Кӕм сӕ тӕлмацӕй иу ӕвзагӕй иннӕмӕ цалдӕр тӕлмац фӕдыл сӕ хонынц иронау сӕ мидис, уыдон иууылдӕр иу дӕр цыдысты. Ӕмӕ йӕ фыццаг боны иу Хуыцау куыд радта, афтӕмӕй кӕронмӕ иудзинады бӕсты мах нӕ бон нӕу зӕгъын ӕмӕ ӕцӕг ныхас цы баззади. Фӕлӕ йӕ бындурӕвӕрд Хуыцау кӕй радта, уый баззадис Хуыцауы лӕвӕрд, мӕн мах ӕууӕндӕм, иунӕг Хуыцауы лӕвӕрд чиныг у, ӕмӕ йӕ фӕдыл мах нӕ цӕуӕм, фӕлӕ йӕ нымайӕм Хуыцауы лӕвӕрд чиныг. Дарддӕр Иманы фырттӕ ма иу ӕмӕ мах ӕууӕндӕм йӕ пехуымпартыл. Канд ӕууӕнды нӕ, фӕлӕ ма сӕ нӕ зӕрдӕ дӕр исы. Ацы дуне сфӕлдисгӕйӕ балкӕнмӕ иудзинад кадджын Хуыцау фыццаг адӕймаг сфӕлдисгӕ, суанг нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕт алейхиссалату вассалам, уый онг уыдис лӕвӕрд тынг бирӕ пехуымпартӕ ӕмӕ минӕвӕрттӕ. Уыдон астӕу уыдысты сӕйраг пехуымпартӕ, куыд Адам алейхиссалам, дарддӕр Нух. Фыццаг хъаймӕты бон кӕй рӕстӕг уыдис, ӕмӕ-иу нӕ Хуыцау уарынтӕ ӕмӕ къӕвдатӕ кӕй радта ӕмӕ дуне доны бын кӕй фӕкодта, уыцы пехуымпар рӕстӕг, Нух алейхиссалам. Дарддӕр Ибрахим, куыд ӕй хонынц, бирӕ пысылмон ахуыргонд адӕм ӕй хонынц, ӕмӕ, зӕгъгӕ, Хуыцау иунӕг кады бындуры бӕрӕг чи уыдис, ома уырыссагау отец единобожие, уый. Дарддӕр дзы ранмӕ мах Муссӕ пехуымпар Хуыцау Хуыцауамӕ у. Исса пехуымпар ӕмӕ фӕстагдӕр пехуымпар Мӕхӕмӕт Хуыцау Хуыцауамӕ йӕ арфӕ уӕд. Цӕмӕй нымайӕм афтӕ, уымӕн ӕмӕ иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй махӕн Хъуыраны ӕргом загъд ӕрцыдис, иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг афтӕ загъта: Абон зӕгъгӕ сфӕлдыст уӕ дин ӕмӕ дзы сфӕлдыстон уӕ дин ӕмӕ дзы баззадтӕ разы ислам зӕгъгӕ афтӕ. Уыцы динимӕ нын махӕн радта нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕт алейхиссалату вассалам, Хуыцауы арфӕ хорз салам уӕд. Хъуыраны ӕргом загъд ис, уымӕн ӕмӕ Мӕхӕмӕт у фӕстаг пехуымпар. Пехуымпартӕн сӕ мыхуырӕй хонынц. Уый цы мбары ӕмӕ цы домы мах, уый домы ӕмӕ Пехуымпар Мӕхӕмӕт алейхиссалату вассалам уый фӕстӕ никчиуал уыдзӕн пехуымпар, никӕйуал рарвитдзӕн у нӕ Хуыцау, уымӕн ӕмӕ дунейы кӕронмӕ Мӕхӕмӕт фӕдзӕхстӕй фӕстӕ мах никӕй бадзӕхстӕм, уымӕн ӕмӕ нал уыдзӕн пехуымпар. Фӕлӕ йӕ разӕй чи уыди, уыдон мах уырны ӕмӕ сыл ӕууӕндӕм куыд Хуыцауы минӕвӕрттӕ, куыд Хуыцауы пехуымпартӕ ӕмӕ сӕ куыд Хуыцау радта махӕн ацы дунемӕ гӕсгӕ. Фӕндзӕймаг къӕпхӕнмӕ куы ркӕсӕм, уӕд уый у тақдир. Тақдир нӕхи взагмӕ куы стӕлмац кӕнӕм, уӕд ӕй цы ныхасӕй зӕгъӕн ис, афтӕмӕй. Ацы дунейы цыдӕриддӕр цӕуы, раджы-мурӕй райдай ӕмӕ хурӕй иууылдӕр змӕлынц афтиддӕр иунӕг Хуыцау. Загъдӕй. Бирӕ адӕмы фарста вӕййы афтӕ, мӕнӕ зындзинӕдтӕ ййафы, мӕнӕ афтӕ, Хуыцаумӕ нӕ уыны, Хуыцаумӕ, Хуыцау алкӕй дӕр уыны, Хуыцау алкӕуыл дӕр ауды. Фӕлӕ уыцы гыццыл уыцы хъуыддаг адӕймаг йӕ зӕрдӕ куы не сфидар кӕна ӕмӕ хорзӕй дӕр, ӕвзӕрӕй дӕр иунӕг Хуыцауы загъдӕй цӕрынц, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы йӕ быхсындзинад, йӕ сопыр куы нӕ ӕвдиса, уӕд йӕ уырнындзинад тынг лӕмӕгъ кӕны. Уымӕ рацӕугӕ мах арӕх фехъусӕм ӕндӕрхуызон динтӕм нӕм чи сиды, ахӕм адӕм. Мӕ фӕзӕгъ, ныры дуне хӕйрӕджы къухы и. Ныры дуне Иблис паддзах у. Хуыцау нӕ бахъахъхъӕнӕд уыдонӕй. Уыцы фарста радта адӕймаг, ау, уӕд Хуыцау кӕм и кӕдӕртӕккӕйы рӕстӕджы? Ацы дунейы паддзах ӕмӕ ацы дунейы хицау Иблис уӕд иннӕ Хуыцау кӕм и? Ну, мын афтӕ иннӕрдӕм райдайын раст нӕу. Мӕ бирӕ адӕмтӕ сӕ фӕлмӕн ныхасмӕ гӕсгӕ сайд ӕрцӕуынц ӕмӕ сӕ фӕстӕ ацӕуынц. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг Хуыцау никӕд ныууагъта ацы дуне ӕмӕ никӕд ныууадздзӕн. Уымӕн мӕ йӕхи сфӕлдыст у, йӕхӕдӕг ыл ауд, йӕхӕдӕг ӕй хъахъхъӕны. Дарддӕр кӕд рӕстӕгмӕ радта адӕймагӕн зындзинад ӕмӕ кӕд ӕнӕхайыры Иблисы бар дӕр бакӕна адӕймаджы, уӕддӕр йӕхи фӕндӕй ӕмӕ йӕхи загъдӕй. Куы ркӕсӕм мах Хъуыраны аятмӕ, ӕмӕ дзы уым ӕргом фыст уыдис, ӕрхъуыды ма кӕн йӕхӕдӕг, дзӕнӕты куы фӕрӕдыди адӕмӕн йӕ цур, ӕмӕ Иблисы аххосӕй куы кодта, стӕй иунӕг Хуыцау йӕ бӕлас Иблисыл куы сӕвӕрдта, уӕд ын куыд загъта: Йӕ Хуыцау, курын дӕ, ратт мын рӕстӕг бонмӕ. Иблис зӕгъы, Хуыцау, ратт мын рӕстӕг бонмӕ, кӕцыйы та нӕ ӕрӕмбырд кӕндзӕн ӕмӕ дӕ фендзынӕ ацы адӕймаджы ӕнӕарфӕйаг уыдзӕн. Ома, уӕд дзы бар куы рӕстмӕ ратт мын рӕстӕг нӕ Хуыцау загъта, о, ӕцӕгӕй дын ӕз дӕттын рӕстӕгмӕ дын дӕттын бар. Ацы адӕмы зӕгъгӕ рӕдийын кӕндзӕн дӕ разӕй. Фӕстейы, рахиз фарсӕй, галиу фарсӕй, ӕрмӕстдӕр зӕгъгӕ дзы нӕ фӕрӕдийдзӕн уыцы адӕймаг, мӕн иунӕг кад кӕй зӕрдӕ уыцы аят мын тынг ӕргом амонынмӕ, иунӕг Хуыцауы зӕрдӕ цӕуал хъуыддаг дӕр. Гъей, афтӕ мӕ зындзинад йе фхӕрддзинад баййафа адӕймаг ӕмӕ ӕз о, мӕн ӕмӕ Хуыцау йӕхи аиуварс кодта, Хуыцау мӕ нӕ уыны, Кӕд адӕймаг радта, адӕймагӕн Хуыцау радта зындзинад, уӕддӕр радта ӕвзарын. Кӕд ын радта циндзинад, йӕ циндзинад схонӕм мах афтиддӕр чындзӕхсӕвтӕм, ӕндӕр кӕнӕ Йӕ мулк, дзӕбӕх рӕсугъд хӕдзар, фидар бинонтӕ, фидар бинонтӕ, рӕсугъд кӕстӕртӕ, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст. Мӕ бирӕ хатт адӕймаг сбадмӕ фӕзӕгъы, Оф, мӕнӕ мӕ Хуыцау куыд уарзы. Хуыцау алкӕй дӕр уарзы, Хуыцау мӕгуыр лӕджы дӕр уарзы, ӕз дӕр уарзын. Фӕлӕ мӕгуыр лӕгӕн дӕр радтин Хуыцау ӕвзарӕндзинад, дӕуӕн дӕр ӕй радт ӕвзарӕндзинад. Мӕ кӕд дӕуӕн дӕ уырнондзинад дӕ зӕрды фидар, уӕд зӕгъ, иунӕг Хуыцау табу дӕхицӕн, иунӕг Хуыцау дӕхицӕй разы. Альхамдулилла, ме скӕнӕг иунӕг Хуыцау, бузныг дын зӕгъ. Фӕндзӕймаг хӕс къӕпхӕнтӕ у ацы дунейы царды фӕстӕ ӕнустӕ кӕй райдайдзысты, уый. Бирӕ адӕм мах 70 азы уыдаиккой, афтӕмӕй схъомыл стӕм мах атеисты рӕстӕджы. Мӕ ныртӕккӕ бирӕ адӕм мардмӕ куы ацӕуы, вӕййы афтӕ, ирон адӕм ӕнӕ калм сӕ уӕлдай не сты кӕрӕдзимӕ сӕлӕт. Мӕ марды искӕм уӕд дзы бирӕ хистӕртӕ фӕзӕгъынц, фӕндараст кӕнынц, арфӕ кӕнынц. Ма уӕд фӕстагмӕ кӕд дзы исты ис, уӕд дзы дӕуы хорзӕх уӕд мардмӕ дзургӕ. Кӕд уым исты и, уӕд. Уыцы ныхас, кӕд дзы исты и, уый нӕуӕндондзинад у иу Хуыцауы фӕрцы. Уырыссагау неверие кӕй хонынц, уый. Мах кӕд Хуыцауимӕ кӕд бамбӕрстам ӕмӕ бауарзтам, нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕт алейхиссалату вассалам фӕдзӕхстыл цӕуӕм, нӕ иманы фӕрдтӕ кӕронмӕ нӕ зӕрдӕ исынмӕ сӕххӕст кӕнӕм, уӕд махӕй зонӕм, ацы цард махӕн лӕвӕрд ӕрцыдис рӕстӕгмӕ, куыд ӕвзарӕн, афтӕ, иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг бон сбӕрӕг кодта, кӕд уыдзӕнис тӕрхоны бон нын ацы зӕххон царды цард ӕмӕ ахуырадмӕ цӕймӕ ацӕудзыстӕм, цы уарзынмӕ, уыдон сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ахуырад иунӕг Хуыцау скодта афтӕ, ӕмӕ исты дзӕнӕт мӕ дзы ис зындон. Дзӕнӕт мах цӕст чи нӕ уыны, дзӕнӕт мах хъустӕй нӕ хъусы, дзӕнӕт мах фӕрцы адджын тӕфтӕ нӕ бамбӕрста, ахӕмтӕй. Дзӕнӕт иунӕг Хуыцау йӕхи къухӕй скодта, йӕ фӕстӕ чи, йӕ фӕдзӕхстыл чи хӕст кӕны, мӕ Хуыцауы уарзондзинад кӕй зӕрдӕты фидар уыдон. Дарддӕр иунӕг Хуыцауӕй курын ӕмӕ дзӕнӕт цӕрӕг адӕм чи уа, хъаймӕты бон уыдонӕй не ппӕт дӕр уыдон ахӕм адӕм Хуыцау раттӕд. Скодта ма зындон, зындон джаханнам кӕй хонӕм, уый та иунӕг Хуыцау скодта арт. Мӕ судзы авд минӕй фылдӕр азы. Уыцы зындон адӕймаг скодта уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ Хуыцауӕн ӕмбал кӕнынц, кӕцытӕ Хуыцауы фӕдзӕхстыл нӕ цӕуынц, кӕцытӕ Хуыцау кӕй схӕрам кодта, уый хабар кӕнынц, кӕцытӕ Хуыцау кӕй схӕлар кодта ӕмӕ цӕуыл хӕцын хъӕуы, уыдон та хӕрам зӕрдыл нӕ не ххӕст кӕнынц. Еуй зундон. Дарддӕр адӕймаг фыццаг бон куы сфӕлдыста иу Хуыцау, уӕд ын йӕ буар скодта сыджытӕй. Йӕхицӕй радта рух уд ӕмӕ бауагъта. Йӕ уыцы уд ӕмӕ буар куы баиу сты, уӕд ын иу Хуыцау радта сӕрызонд, сӕрӕхст. Ӕмӕ дзы рауади адӕймаг. Ӕртӕ хайы конд чи уыди, уый уд, буар, ома гуыр ӕмӕ сӕрӕхст. Адӕймагӕн йӕ рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд йӕ буар зӕронд вӕййы ӕмӕ мах ингӕны бавӕрӕм фӕстӕмӕ сыджытмӕ цӕуы. Фарста раттӕм, цы фӕвӕййы йӕ уд? Иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг кӕй радта ӕмӕ йӕхӕдӕг кӕй сцух кодта, цы фӕвӕййы, уый. Уымӕ гӕсгӕ та махӕн нӕ фарстайӕн йӕ дзуапп, уымӕ гӕсгӕ та иунӕг Хуыцау скодта ахырӕт. Удтӕ сты ӕнусмӕ. Удтӕ иунӕг Хуыцау скодта, мах куы нӕма уыдыстӕм ацы дунейы лӕууӕг, мӕ уыдзысты мах фӕстӕдӕр. Иунӕг Хуыцау, рухсдзӕнӕт раттӕд не ппӕтӕн дӕр. Мӕ Хуыцауы курын кӕм мыййаг искӕм фӕрӕдыдыстӕм абоны бон, Хуыцауы размӕ дӕр, адӕмы размӕ дӕр, нӕ кӕрӕдзи размӕ дӕр, уӕд ӕмбал кӕмӕн нӕ иудзинад цытджын Хуыцауӕн бахатыр кӕнӕд. Хатырдзинад курын нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ, нӕ мадӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕн, ацы дунейы чи ӕмӕ ахырӕт фӕндагыл чи уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Иунӕг Хуыцауы размӕ курын, кӕмдӕриддӕр ӕфхӕрддзинад ӕййафынц нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ, уыдонӕн иунӕг Хуыцау быхсындзинад ӕмӕ иман сӕ зӕрдӕты сфидар кӕнӕд. Афтӕмӕй иунӕг Хуыцау курын дӕ де нӕкӕрон арфӕй, дӕ иман, дӕ исламы мидӕг нӕ макӕд фӕрӕдийгӕ.